Ubwansu bw'omogusii. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ngaye nayo menyete nga leero unabalema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bangaye nomenyete nga baito ochetunde baba ngaye tenga kelitoke moiwe omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ngaye nayo menyete nga leero unabalema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bangaye nomenyete nga baito ochetunde baba ngaye tenga kelitoke moiwe omwanjwa omuligereria ondisi TV obwansu bw'omogusii litukolia rero nande nguchi uri kwerorera amaya y'ekegusii keime aiga turi manganse kegogi ase oroche rokorokwa OSAOSAO rwarenge security y'omogusii rwarenge oroche ororene kegima naga iga nturi nabagaka bagochi gotwerera igoro y'orochoro inkigasikiri ware gokora na onye gutagete gutugurigereria ase chiprogram chaito gosase ibibindi byaito gosase omuroberi bw'ekegusii ase emitandao yaito igokogenda Facebook origie asa gento gekorokwa Ndisi TV News Digital woko ikasa korokwa YouTube na engoereza genda origie gento kunga Ndisi TV News woko genda as a website yeto okoenda www.ndisitv.net igono nyiwete umanya kanyora mangana yabagaka banene baguchikukwera rero toikirero chegaiga batwerese orochoro kairu chagete kurwa ngairo betete kurwa ngasikirwa akorete ngakieyo yakare naende bono munandigere tiga yo ndigereti orochoro nga amacha abeira make esababu nererie tiganja kurumuinario mugakoria kwanerie tariaye amanya gotwerere ningo amanya gotweresa igoro yorochoro na igasi yorochoro nererie arenge umwaka karibu teba marietao na ando otweresere buya kairo chakerete ngairo betete gochia na ngasikirwa aragokonya ase ekenyoreke emyaka eyo yabona abanjo manina bakoni mbiyamore mbiyamona sana orochoro tokoroka magoko rwaigezi tore lakini asoro chakerete mono oro chakerete korwa liagisiora ukama gocha ukabwata engegu ya nyabisibi ukarunya bisibi na ende rogacha ase tokoroka ragogo batirimbo kaigo rogaikaiga ase wono muteneine aiga asumuteneine igoro no mugakore gisiora urengo mugako mukoro agaetire nengoma yaye kero kinde gyonsi kiabeire engoma iri abakuru iri akabugi agaetire nengoma umuntu naroro mugako utamaetie engoma ngintukie kiari kubuguri muntu arakuminga engoma ngintuki engoma ni iri ari ngoro kwe amwabe geture ri rugunchara rwaro siro rutambe sana rware go utakabisa ngo igunga bom gomo nyibwete ekere kiako bugengo meyo obari bo no mugako ndi tokurukunyego nero ubwate geture geture ekyo oba umere na gisiora ko babugiri gomo maitenga makweli nare kenyoreke orochoro bono rwamanya koruga igase tokuruga rwaro kerutuma rwa gisiora nanye korunya bisibi rugatirimbo kabano rukagenda kujimate iga rugachikurukusa osao asa abagusii baitereta abasigisi gamagatika akaba amanyingo gabasigisi no baiteire mata kabaitwa bakamenya gutama bakagenda asitokuruka kabianga wo no bangirete saita akarukiruka kabianga
lakini akaraba sigisi baitu bangeroro asa bakabona iga gakurubukaria ekero kurigereria omogaka orochoro enjera kwatebire ng'a abagambi bare ngo bare gocha ne chingoma ne bitureri ke bagutamboka nabo rwang'aniga gose rware ngo orochoro nene orochoro no emonto tagaetire una moroche taraje yebekira orochoro monto tare goeta iguru iyo bare ko asenare rogoruga gose tokoro como kobo gisiora agatambukire n'engoma yaye n'umwana oyo mumuromo nene ero uri kuri ku Paulo nero uri ngechi engakiyo igako batarambukire ko rwaria yabagoche ke ngumbwe ke banyora umukarangura gai gasabangina bari bateneinega muteno orenga uri kuri kwa umukarangura umukarangura yigo uri kwa matunda iga byarenge bisinini lakini byare kwanza bune sukari umukarangura uri no chetokoma orochoro goke akwaye unanjete koronyora bono rochete koronyora gochaiga iroro kete gwetere miringa mwe emeteye muruchi nere kero yachaka gusime kwa macha yagachaka goke akururia gisioro rugo agachaiga ase tokorokanya bururu agachaiga iga ase tokorokanya mokwe akamaya gochaiga iga bono musochengako amacha yakamanya kuri mwaka yarenge mwaka 56 no orochoro rochakirete gokera gocha 57 rugakea 58 rugakei gocha bono orochoro rwakeire rwachire kababune nso bono nari gokuburia omogaka orochoro buna kwarweresire rware ngoro nene sana asa abantu bari bamenyete abagaka mbang'ina na bana barenga ekenyoreke emyaka eyo orochoro ngirware kubakonya amacha inki ari kubakonya gose mbinto kibi amenyete rochabu orarose gose mwari kuri korwo gose mbinto kibi orochoro rware kubakonya orochoro mono rware gotokonya mono ase chinswe chinswe ngote ani twarenga amacha ya jichenga engewe ya ngumbu twamanya kubwata chinswe kya nonye ensu yare go swasi tukurukengako gokware go soyoko boko gwacha nensu kwage naende no eno mongina na boko matebi ngana achire go chiroche kana kwareka wajicha go tiro go tira neki ole lekele ka goika kijene sunga kana kwareka no choro naende binto byare ngo lya bwate binto tware ko kebisengi ebisengi abyarenga asobonge na biro bigo twaswaroche gaiga twatanga twabeke sese yaito korugona korwa tware ko itaka sengi twagenda kinyama yaito igege sengi ngori ukiarenga ngori ukarenga omuntu arasa gukubone kigege sengi ari kororekana gyora mote yokiare kororekana igana bokoranga musio sese lakini amaina aye naende igarenge buna aye kumuntu wewe go ebisengi ebyo nabi byarenga egento kiarenga aukare ebintu twari ko rukebicyure ebisusu ebibona bitaiyo bone ebintu ebyo iyo byacha gusira asingenjo na ruibo rene rwamentire bone nebintu byamanyire gusira pi ndori ko rabintu ebyo bono ntebi ngaswaro cha gorusienswe isutei chinswe chinde bono bakamaya kwanza kubeka ng'emete emete ne kale gosunyuntwa yabe kuyaira chinsu yakire nyanja bogera bukyonse bonto bwadi nsuru yoja nsubona nemo ikokonyora ase chinsu ejimware kurusi orochoro garwa ino mware wenjo yogote yomongina nganye kwareka gyara nini rekele ngo jade ninsu echinsu echi arengo orochoro echi arenge esambulia ya mutima dina kebeke kusi echi arenge esambulia ya mogose echi arenge tawute echi arenge chinsu tware koroka chinkonye bwato mutu naende ntambo koranga ne lakini nene konye ebikoro biro bimbi arengo lakini nebike byarengo byarenge bimbi tuko ja inero ngonyu arenga gose chindi bechi arengo mache ngombe nchi areko nywera amachaya nsoke kitoko na bobeka bune yibonera agu nchi arengoro amachaya na naro tu akanyuri ekiagerenga kiyo gendo kyari ko mete yenja ari ko bekuroche esunyuntwe bekuna nekinswego igene esumo yari ko bekuroche ya itabake bitagiri ko liyo gono anye chiombe na bayari ko kyari ko sai ko kya ngo mete njari ko bekunga kiya macha antu akayanyura
Buya sana mugako uri uturigeretie ohereire iguru yisukuru kiri cyeito cyarenge abagambi baga babwate chingoma babwate bitureri iguru yorochoro oherezi neji faida cie orochoro wono ngukinde kwirana aso mugako ndega nyakundi mwaka nyakundi nerara atwerera kiagera agaiga akere tukura mubwatia amanganaye ngonyo turi naki onyo ntimbu yari gwakwo gusopari pakatoge karoyo mobo wage topari ma aratwanero mugano kamiri kulingana nensemo yaye atwerere kigima na neki faida na kende gyonse kiria maite goro yorocho mwaka nyakundi na igure na ata ite komenta digara arakura oro iga bono ase kinyore kimna ne bakobatebye erieta nking'oina usogero lakini bono erieta rimanyikanite kinyora no monyo omwana obuyani omwana obuyani okay mwaka nyakundi abararia etogotebanga aiga ese mwacho orochoro rwechisokoro nechisokoro orochoro ndobwate story yaye amangana aye orochoro oromo rwa omwando bw'omogusii okorwa esa abaibori oso esa abana oso asa abachokoro mwana na gojimotwe ebe nga chisokoro cy'omogusii nkyabo bono ase chikomanya okano orochoro abo babyarire bono barumba komanyu na ebanga no mocho koroye lakini orochoro ndomanyu orochoro na kwere sirwe na king'oina gaiga igarwa nenga enkorekero yoroche rorirwa chiete gutanga abasigisi gukimata enkorekero yaye no yarenga iga sate banyabisibi na lyagisiora togatirimbo kabogoro gaikaga ese tore iga ese tore no ngo kina antraji gosoko kora masomo ngende Siko ntuntu amaete nga abantu ngo esiberi barengeka asina agesiberi no nsaroja no tarengo esiberi na siberi ne yange ye mutwa omwaka nyakundi gutaita gotebanga kurukare miaka yakare injiri abantu bakwira mache kabaji gwesiberio yarengo abantu ndoje bagaisiberi yarengo etwarenge gwesiberia na endirige nandi arenga aria omoto orenga ororo orenge komitwarwe sabuni omoto yo orenga monya sabuni twanyomita noro twangwesigikeri twesigiki no moto yo pando rwe sabuni ande twesiberia nendi banja ngo jimata aria ese orocho rore rwarenge ese twarenge kwa kopari twebundisa ese chinza cheito ase gocha rogora amagana na arengo anga material na ro no twangoro sergitinga cheito chechi ntobo na magwa twa minyokie bitinge bibyeito inde twa igubuya erindo motweito otiereka miake ime koromo manye bana mbarenge gosoma nga omwakimbia arenge omwakirere twangokora rocha tigango bono ayori oturigeti ndisi TV TV yao obwansu bw'omogusii nagotebonye gutete website www.ndisitv.net iko gwatonyorere Facebook iko kugenda sakoro kwa Ndisi TV News Digital gwatonyorere wanza kwenjoy tari igorioka YouTube Ndisi TV News watonyorere bono tiangira nense mende naigwa omwaka naro kwana ngayaya emete yachite koretwa aigaroche oroche rwe chisokoro emete yekeruri emete y'abasongo nero yakeiri amache tiagira naso mugakonde gatiga iga okuruku monguru atwerese naki onye yabeire emete nere gusari abukare emete kiyare gotoka chindoche omugaka monguru buna ndimo igure nga Gabaga ndi muito monguru muito bwatambo ono ntaracha ngamete kibono ya kabeiro nande nererie ya kirogosaria nintagetenda ba mogano musinini igoro ya orochoro onya tariro rarwa kenga mogusii yo moroche bono iga kanga tayo orochoro
na RWA bete nguba yo omogusii tukabareta igo omogusii bune getinginye keng'aini abanyamuma aba twarekoroka ng'abamanyi kobakonya gotoronda kobatoronda igo gocha mogusii bune getinginye keng'aini bagaka bari bakare bakaranga yaya aba bono no tokobakirekera igiga otwabakireka tokaira na magega kumbe nkonya kobareta tore erinde baetani makireka ito konya kobareta tore baetani biranya bieito abangina aba baito bagakanga mbo batwaba togotama kumbe baria n'ababisaba tokonya koreta baetani biranya bibieito baje goikekebero alinga noe kirekero chinchio to abaisia to kororanga ababisandoche baikeranire kebero ase tora barute itimo tora rute nsara tegunse bono abangina kobakaganga ngotamato kare eri buno yo minto nyakundi ateba abangina bakora goteba ngayaya yohito ereria matima yo RWA ni babisaba kumwagasinywa bangina buna bakare nyarisega bakatosega bano abamanyi abwo ntobasireretia abaromita abwo ntobasireretia one kina kigekogera tonyorete orochoro rwoito noroche rwengencho totatagetie rwebwe nakitwacheira totatagetirosire bono abarumbasi aba tibache abo mwaro karenda abasonga aba abarumbasi aba kobacha bataretera timetende mukarekoroka gose nemegamu emetetu abwata intuga etagasiriri mache yarekoreta mache omutoyo omangoyo ma omukarangoro bari mutakamanya mati mutaranganga oyo aroyora umubonoro oyo nde narorira ari gose munya gesaga no kararia oria enere meteyeke gusi emesocho emeteyeke gusi ande meteye yarenge korenda roche ruoka yarenge korenda mburange tuyoka emeteye naende gose yarenge riogo nero meteye ito nanye gotogwota eriokiriko ria twaka twaikamerire twabwenire one meteye ikorwesira motoretere miringa muga yabarumbasi aba tetoretere tiasara chinyinge no toinyorie bangina bande mukoro kwe ora inyore ugachire etinga osoro choro mata mwate etinga gosine yango yarengo mongina bangina kyure inyora bakoro ora inyore kuru bakoro riri bagachire etinga bangina barengo abakoro bare kurukunga bosibori tumaego chamongina narengo ore kurukuna morangi na nyakeya mboji barenge etinga orengo mongina ore kurukunga masaranga narengo bamura ehe bangina no barengo narengo tu are kurukunga monono no yo ore kurukunga uyunero ore kurwari na nyembangina bande karaba rwari babwata maritaya ero ore kubamari monono akai yasa no yino igarengo uyo bwengenje no na bana barukire na nendo cyo bana ngana babakabwatete biratebi barabuna babwata mario konkorora makuna kurigie mete yoro sana iga barwari no nyembara umwaka nyakundi mbaka gakyure inyora bakoro bari kwegerera orochoro bari ko korutumika bunengenjere orochoro abanyene mbarengeo orochoro RWA sange tu kuruchi nyomba ibererogoro enyomba yarenge yake muntu bamurabaye bangurukurina barerogora na enyomba yarenge mwa bosi boli bamurabaye
barenge korokubosire Bosire enkeng'umbweke nekeng'umbweke abamura babo barenge kumanwa no barenga Manwa, no bari kurwa enkeng'umbweke kende abamura babo no bayango kulina rangache Olina rangaji mbarenga ororo barenge korokwa bogonko tundo bogonko okonkwaya tore gwotundo bogonko abakoro abo akambarenga abarwanete ESEGI entang'ani ya mwaka 18 bakoro kuchimbi manwa na ubarenga babo beterosero no bankwamboka gokia bakambara barwanete ESEGI bango kumasese bogo basese bogonko barwanete ESEGI ya kabere ya bataliki bama na ikibiti no bango bucha amache gaiga abagaka barenge gaiga abanyene n'abange baboto misiano muliki barenga iga abantu barenge n'abange yale ko banaye omugaka gwanda ebyokorokwa Omonyo na rirmanya. Omonyo omugaka omonyo yale ko banaye ngakie ibuno rojo yasiro ikeire bono ngo jikuta kubeka tole nachi tora yunga engito kubeka kero munda kwa nenganemo ngakiota getoro rojo rwegerero Okoyegerera ko rojo onyendi yanyarekana emeteye abaruri bagete 40 RWA ira no rojo buna rwarenge na bamaja yakoirana esasa tina bekoirana aime asina amatonko no matonko ne bintu mira tu akarire ga OSAOSAO ese bagete goiterwa egendo kyarengo kyari kwa mamuno musiko runsega akiri kyama kubeka matunda iga kyari kwa amatonko no ari wanza sana ngibi na bibi akatokonye no ne karo tu ari go ichombe go tu atu polisi go ya tabaka go tikwere no omugumo tuntu agachira atu agasoira go OSAOSAO ma atu tu ari egendo kwa omugaka mosinto monguru yare ko banaye no roche buna amugaka baendete kurira naye no yomobo nkiuraga ni rojo rorokorerwe robe buna kangoro konye mugusibuna yatage nare ko baninje kuna ande ninje igo nare goteba iga ondo bwensi ora kana ngamete te rusiguro cha erindo rocho rweke inyoro bekonya gotonyoringa na RWA garata bagusii tokabo nongo kwanga ngina Montondo range ngina rocho rombaba abo mugambi ababa batorigereretie okwanga nyoko kwanga omugaka nyagundi ngakiura kore ngakiuroche igoro yorocho rutige igoro gendere ko baigo wose no igwete kuruma yawo nga kango yare ko baiga ngo mbuya yare ko bono buna batebire amatonko no narengo ama ebitonto ebituaka abana bakaereiwe ryogo no byaengo tumeka buna epaepu abantu bagakira no nyembese ime enoti eri achite ntanga niyo mokoro ni esingisano abangine bakabekira gatonto ime bagia kogenda lero bitonto mbijo ebinto byarengo mbijo bono rende ngoje tuate bidenge gentege tanga ni giasariri n'abaruri baretete emeringa mweye enobo maene emeringa mweye tiego teba ngo muringa mwoyo mo igoko yuchibi baisano cyomoteri ituko tiamaje serikali rende tagoteba tonyerusio ko emeringa mweye oyabaruri nemiya ngotokonye remeteme kongu tonyeire mulima igoro ese etaike timache Buyamono sana bagaka yenero ndisi TV obwansu bw'omugusii nayo nyekoro omugusii kigima orioro omugaka gosomo sacha obwate tu mwobo gosaka bwato omosocho elio agakorerwe kemira kyokobo omosacha egerera chindemero chaito egerera chindochi chaito ndisi TV nere TV yoka ime ya gusii egokwana ekene igo y'omugusii omwana bwembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bwenguko ngaye eyo menyete nga lero unabalema ngaye omwana bwenguko gatebye omwana Ndizi TV obwansu bw'omugusii.
unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Egera kugendie gari na Sunshine Driving School abuba nchirini kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA. Instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi, B1 light vehicle, C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement. Onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare umuchubo sungo Gusi Dulex Building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na buko bakresimi asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV, ubwansu bw'omogusii. Omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye. Omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye. Yo menye tengalero. Kuna bale mangaye. Ayo murigeria ito Ondisi TV ayuritwegenete obwate ndisi koboko buna mwana obwatire kwa na yengo tebye igwa Ndisi TV na re TV yoka okonyora mangana yegusi asuagire akerwa agasongwa agakenonorwa igwa boni gatwakwanire igoro yo rochi rwito tokuruka baba OSAOSAO twarigireiri na hende nga bintu kibya chire borego yani bya beire bobe asoro choru twanyoranga yaya emete yasimekirwo ya baruri yakunyundira amache yakorire yaserire sasa yarengeroje yakorire yaserire getondo kyarengeroje kyarenge kenge njaso munguzi yakorire bono nari guchikuikenga kiemo unabona ikiri anta tokotebiga inabaga kaga batagete kwerera ine omogaka munguru mete kiyare gotoka roche nemeteye ngazi kiyare gokonya yale gokonyo omogusii naende nochigo twera gochimoino naki ese ngi twoikire kumanya imete kibenda ko baroche ngonye mete kereroche ende nero yari gotoka yo gwotwa ende nero yari gotoka yeke mira ende nero yari gotoka itari gwotwa achigo tweresa igoro imete kibenda ko baroche naende neri rimuna na mwere siri ngucho gocha naki ende nero yarenge yanginchigete ende nero yabwate meaning bote atweresere omogaka aso gwanja kwao na gosoroire na bekira marunso asore buno mojo koro otwerese na otwerere mitiki wenda ko baroche ni chigasi cyabo nchirichi omugaka musinto monguru egasi ne yawo bodo mbora buna mwana iwa bori tangani ngancenke bagende muntu monguru bona buna gachokora kakane Siko kamboriri ose na kunye togereti gatayo igona nchendo chengati na iborite bono agachokora kagakare koboringa bintu kirende ko basongo bare tabia sarie bintu byitoga ntwate banga meringa mu mesaria bono toche emete ito gachokoro ngerese ujinande mbuya mwana rete tibie yito twe togeretie twerese ba chokoro baito na kagorie ke kiabono mwaru kago senti chando na bono mo chokoro ya mwaru kago senti chando egoro ku digital no nyare ku kwanire da digital tito no bono rende ke kia tichando yaro kago sena kiba chokoro
igo narorire ng'a tiga nchite igo mpaka egere egente ekemwaroka ng'a memera etarasira korwa omotwane memera bono ng'aki Memory. memory nero Tari memera, memory. bono narora ng'a nche nande rieta rinde sokoro y'omonto nkorokwa konaba sokoro y'omonto ntagocha rende ng'erese ekegori eke giatiche ndo bono tiga nchichanga ase ekerenga emete yakabeire obuna bono omoto omoraa omoto oyo omoraa igo ngokwana nande ng'erese buna ogakonyire omogusii moto oyo moraa tore gwotwa kono orenge na ngencho ase omogusii omoraa oyo notware gokorera amakireko notware ngekorigia monto obiranya na bono omonto twabwate obiranya nomogeka omogeka oyo notwabwate naye otware koroka ng'a iriasi mbura ko yasira bono nero tware gocha ototumigo bagakakomba ng'ina embura yato bono omoraa oyo notware ngokorera amakireko naende omoraa oyo kababisa batoseria notware ngokominyoka igo gotwayo etania ababisa bachire igo bakagete ng'a batoseria baetania omoraa oyo ase engencho twabegete ebiranya bono mocho korwa Siko mbagwetani naende bagende sobo twababwera nomote nore naro bacho korotorenge gwotwa okorokwa omosisita omosisita oyo Nyasaye naremete engoro yayo omote oyo okonyora obwate engoro otira igo bacho koro bono Ime gatigati gosararia. Gatigatiga Ime iga. ime Okurumire ime. okurumire ime bono omote oyo kani okoranga Nyasaye nabanchete omogusii nakeba ng'a batwarwete naeri nabanto aba barwete naeri nabanto bengoro bana renge omote oyo noro bacho koro noro norenge obiranya naende norenge obotamero bwaito bono ababisa gana otwakabaetereire bono twabaiteria amanyi ng'ekerage bacho koro bono kobakonya gotobwati korwa magega twasuka magega barora ng'a batoserire bono bacho koro mbora rende kobaetania omote oyo kumbe bamura bande abamogusii gokorera okora iga omote oyo engoreye bakorwa magega aito ga bagotobenga gochia bosio bakaga ng'a ntwensi tokonya gotama kumbe abande basoire omote orime kobasoire omote orime aiga omogusii osengeti ngenyeke ng'aini mbo ng'aini arenge korigia ase omote oyo noro gotware konyoroka ng'a motorwane sisegi bono bachire aba barenge omote oyo ime mbarweti korwa magega na abande mbare bosio bono twababeka gati twabaitera ororo gotwabaitire onyondo okobioka korwa ororo okoirana gochia sobo kwanyora ng'a tomwagete ensara korwa magega onaika sobo onyama omansae naende oitwa inki aiterwa okwairete abamino bachikorwana esegi baerire aye gwatama monto mosacha tagakirwe insara oseitima korwa magega nakukorwa magega igo mine tigoteba garati gango monguru abo waikira ase point geterengia ing'a ekera aba babarasa chinsara korwa magega oyo muminjori ogenda karasi korwa magega gakwenda kana ndi buyambori uchikobo igakuma ng'a ekera kware gotama nari bakurasa korwa magega bono kwairete abaino ukaira bamura bamino mwase airinya kwa bakwatama onye utatama kangamba itiri mana kikiara kwara sukuru mbaye ngotama kware
kai wakwensara korumagiga igo bono omogusii na omonto omong'aini orenge twabwate emete yarenge gwotwa nero yarenge nengencho oyo na omosabisabi omusaria gwateba igo abana muno togoteba abana chinyaruka gose bisagane egere bae gukina igo nobwate uhusiano gose nobwate engencho na abana chinyaruka osokonywata igo nkwaragereri bana nyaruka noro anda kuburia omogaka mwaka nyakundi noro abakuru nari kuigwa bagotera bang'inanga erigereria nsaria moro erigereria nsaria moro erigereria nsaria moro igora dari noro yusa mosari yes no mogaka monguru inko mangana monware emete nero yarenge chindoti cy'omogusii enga ekoragora amang'ana y'omogusii egokora chigasi ibere yari gotoka chindochi muno twara RWA yari mete mengo omogusii gamete roche no enkuru gocha echindochi amenyete gocha ige ebinto byae byonsi ebinge endoche bono emete eye igebwate kabere iga yarenge gwotwa yabwate omorero omuya naende kokonya gwota rika iga ngokobanerere gochimotuga iga gose nkikere mechando kyuka bwate chinjira yengo emete iyo mugaka munguru enagania onya tore buya emete iyo tebeka yarutiru yike gotaruka nga chinsa za tagatara murero kuomana nga emete iyo ayo murigeri ONDC TV twaigire asi twaigire kebero burungi na arorire bona bagaka boreri baikire batatu kuchigwate nseka bagukwane ngana bunere igwa twaikire ase omogaka nyakundi agatari gototeinga emete nero yari gwotwa orakurire meke yogototwa ni sababu chiaye nandi yaikire nga buchari gukuna meke naende egwotwa nandi yabwate chisababu naende yari korwa ebimanyirerio ekego chikoba abo nyamwe yumo kanyakundi agotebe monguru karato erangeye emete nero ekare mababania ono meteye kegusii boronge tari sababu chiaye ekitari kegusii igo togoteba ng'a chingencho chiaye gosamarago aye bono emete eye neri ekobwata iga ntobwate omote oyo okoroka ng'a omonyenya twatwara omwobo twatwara omogonchoro twatwara omotarankanga emete eye n'omosocho otwayobeka n'omosabisabi otwayobeka riko naende moto oyo kumokobeka tari motore kanyarera buno oyo mogwota n'omote tware koroka ng'oroinda koyaba ebere etatu n'eching'inda bono ng'inda echi kumubegete riko ngokonya orenge omogusii egente ekemo orenge gokonya naye ngotebiyara Siko mochokoro into orenge gokonya bono oje nana tanta niyo mbwata abachokora abange kinaro kunga sukuru y'omuntu ongare goteba ng'a Siko mojo igo yara naye ng'anche tukubwa abachokoro ba bono igo bono emeteye koyabe kurika iga yabwate okonya mogusii amang'ana yakobwati egente ekemo yarenge riogo okonya gwota rikoga riogo riagwaka nabenge buna ngwaikamerera mete buna eri twagatubirwe egesero waikamerera igo gwothe nĩ riogo bono gokonya gwota nĩ riogo tekabwe kaini binte imwe arenta mukarekoroka gose negacia
ngakibona yare gasie ne gas Egas tari egasia. embugete gasia one gasia ye bacho koro mokare ko utura ya na buna muntu ndi mwatongia intu yaya imete inero ya gatokonyire ento kende yare kona tokonya kumonye begete liko kwanyora umuriro kuomana mwanya karo umuriro kuomana ose mwatebere kigasie Igora tutebi umuriro ngakiro umuriro no muntu oro kuomana. ono umuriro kwanyanyora liko gaiga ukubuna pup orengo buronge iga kwanyora ukubuge pup ukare gosiara kinsase bano gosiara igo bagakabaria bakuru kagori kiane nkogenda toro toikaranse ngaine inki kiagera muriro bwomana kubwomana igo muntu mino ondo ino kamenyete togongo rware uranyore ngokuri tari kabire ngosirire ogosira nenchero urasire bwara keruwenche Gogokwa. boronge gogokwa ekine gente kamemete igo toko yota yaikire bibere ekiaga tato dirigo se igito timogete ingitintindi nchiarenge chinchogu biobiri ingera abono umuriro yokobwomana ochaka koruta chinsase ingitie ntindi nchirigo cha amona muriro igo chikobaiga chiatama natebanga chinginda bona nakigo chikonya koigerariwa naye kuko ochiabere nga nkomiso kiokare iriba saja tu akabeira aria gesarate yara tori korara rende simbagira teri koiru na babisa tori korara igo kwa miso kia bona waigeraria oroinda egento kiomo erio emete yaga tokonyire nande mwana kiwachia bware kwaretiri kwabekiri uburu emeteye nero yari gutuge kemerero muriro ya tori korima bwango nonya mware onyokeu agenda bogondereria nabagochigoboka iga komira ogochigo kong'antoro indoro nyaro muriro nokoreteki noreo one emeteye nabo yagakonyire ekagoriete kiaito kiomogusii naki twabugire ng'a inki mwagesireria iga mwakonyeka abaticha ndo omwanchio omurigerio Ondisi TV igo twendete kumurika oroche roria nebintu biarwetanaine bune emete yaeresirwe yari gutuka oroche rori RWA arwa twari goyokwanera nemete itwanyore chisababu chiaye nero yarenge emete chindoti emete ngababania nebintu binde engana yo mwiso rakwana igoro yoroche oru nererie ye mwaka nyakunde oroche oro naruru arenge obogima bw'abantu ba omogusii bonsi ose ko nyora ka toja goika abantu ba omogusii bonsi mbagete bakamenya manganse oroche ruorenge manganse oronene na ruoro eyagera na ruagete gokonya abantu kuruya sogo itukure sabasigizi bono oroche oro nemeteye njamere to ebitonto emete yonsi mugaka munguru akwana bono ase emete ime ebinto mbyamenya to byarenge byefaita so omogusii bwensi n'abantu bamenye tange n'orocho chinyoni nchiarengeo chikoriegwa chiarenge komenya ase emeteye chiarenge nefaita yo omogusii rero nyoni eye tokonyera rore kiagera nyoni eye tiare nkomenya ase ebinto ebia emete ya baruji enyoni
buna amatutu ayo mugetutu arogetwe tokonyerera rere kyara chindo chechi ese chinzane chimete ya kabeire ime mete ya ituru ya erire yonsi chinyoni ambao chinyoni cha enkobana cyadotebye kego chigocha buna makweli na binto binde chinyakweumia no cha ngo toka semeteje omogaka munguru naenda baratotebye ngoe kabwate chinyoni eki kiakabeire semeteje no rochoro bona muno roche rwasirete emetanya negasira chinyoni chigasira emechando ekaira nasetore nariro nariri chokoro ria narende rine nega bona mo chokoro na kwana buria una tuana teba ngabarumba siaba batoretereire inyoni chiarenge gotokonya una bachokoro bana bakare komboriga enya kweumieye nero echiria chiatamire gochiroche abogere naora yenyore enya kweumieye koya kabere meteye twakwana irero yasirigwe koya muma bono ngayo gocha komanyara nganya kumye ngoterere osemangane bwate igo tware kogenda bono twaboka kutwaiguya buga wagenda nekegenga kieke tariyo kogenda na kegenga kiameringa mwe yo kogenda nekegenga meteri na teba yaogotirwe wagenda bono aria so motori yare nge iguru anya moso cho iguru yare kwa yerteka gange eko genda pi ukwarta kagenga bona abo taribo kongubo gochigocha igongo tera yare nande go konyora nga yairanire bono igo yabarare iringa obo benkombora ali atari betakaso ayeyeye ono omogusii tarenge moriri omogusii garenge kogenda nebinyasa atongete nande mbasomete ng'a ekego kiabaiga obo bembora pasi bono ayo mwanchi omurigeria Ondisi TV enere TV yao ebwate amang'ana ime nagotebia asuagire na gosongu na kwerwa nobo gokoba gokorire Ondisi TV kera ritukoria aramisi kwansirese ye monenusu mpaka omweri bwomoroberio yo nobo gokorra ekegusi ekenuke koretwa nabagakaba rero twakuneire ensemo yechindoche nebietana ime nebimenyete ime nechingencho ebintu ebia amenya twabya konyo mugusi igwa na ende ngujitoro gokoretera egento kende gekubwati na konye mbono kwaigwire TV yao gutete kutubwati ase mitanda yaitu igokogenda ase www.ndisitv.net igogwasoire goturigeria ase mutandao koko gende ensemo ya Facebook igokoka search urikerieta Ondisi TV News Digital wansire kurigereria kogotaka gotonyora ensemende se mutandao nda sakurunga YouTube igokogenda urikerieta Ondisi TV News igorabe gokwegokia mono na kwegokia mono kwimanyia na kwinyuria igoro yekigusi geitu na mang'anande amange amanzu buna Ondisi TV ekorokwa Ondisi TV obwansu bwomogusi omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero kuna bale mangaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero kuna bale mangaye